na wigo ayuwe gabwatachi profile net gauges au unabono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated asibigo babwata boomerang ayuali ayechi gauge emeronge tato asama bati alia ayechi gauge emeronge bire na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile matte MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabate yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukeyega ya ouru superstores yego toka se nyumba ya ouru complex imiyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Inye chiabono butko karonande ngoko aligania egeren komanye raberga gokorekana asirit keliga chinsemo ao chinse gusi etaratiwo magega semo yumenyerio akroko Wilson Makorin chenkroko Mkate Enock karibu ekarato chaka asimaragobeega. Yamate makuru asensemo ya constituency ya bobasi igo erebirero yo mwana obo munyaruka bw'imyaka 25 nebere ko twekamo asense ya Lebanon asachite kuligia emirimo nigo watebakana buna musubati yo nigo asiretiwogima Mega yukumanyirwa muri musubati umwabo nigo arwarte bobe asinyagitaremo ase county ya Kisii na nigo bono bakorera asingenche bill yabeire nene nekibasa kinyinge cyo kumurusia senseyo wikaga igabona omusakito Daniel Ontiri agutumanya.
Magaga yokoigwa na korora chibicha hasi mitandao igoro yokorwara komosibati umwabo w'emyaka yegatua Emily Nyamoita umunyaruka w'emyaka 22 uyu buremerwa ki bunge ya bobasi meye kaunti ya Kisii yomugaka Henry Nyabuto n'umonginoye Jenes Mokera abo babaire nebirengererio asukurwara ku mwana obo burure wa meningitis ase batumekeni benyinge nasigeka kyumutinyo mubono bakorera amariga kubwatekana no gukwa kwa mubosokano ku mwana obo unandiga nimbwata umwana urumurwaire urwarite meningitis ukorire emyaka 3 tari kwenyara nchirende yonsi keregente tokumuchenji burire saraire abaigwete betari kunyara gutaha burendi bwani guborobokongo bateba batumire ni benyinge nabono nigo baganire kurusi muberonye gusira Emily asense ya Lebanon ase baganire gwetania shilingi kirubu 503 goikirania emeroberio nabono baburia abaraye babo n'abasamaria baya kubarorera mabera baje kore mucanga ibesenjira ikanonye kene toke no ibumya moja cyo asense mwende nigo bakwanira mukyobo bogoikira mu agent uyire to mwana obo asense yo kobakonya konyora emigwa yasinyire nogo semeri kwa bobono nasinya sae numurigiriria bwegeta seni Getembe no mwana inantigero mwana nero muntu kurorigiretwa ngosaba minto monkonye monti ondorera mabera sengenju timbwati kende njirende tei etwani kiregendo tubwati kende nore nikiokulia tone tie megondo yons toni ribakemete ona bututigarite bose kuno yasire tinarure gotokonya bano njirate yo tubwati kende na bututigarite ona turi abantu ba minto igotokorera semore abantu ba minto kurwa bagusi abagima motokonye mumaete ng'ekemira gyaitokero omonto asirire tari buya gotugutubusiko gaki ensinyo manya gokwanwa bamureta bwati kumorororo yera abo bosokwa abanene umwana buno oyo otosireire ochiete kwerigeria konye family yaye kaki kamuranche nonye nkende nkeriko chimonwe birangeri byo kambiro no murwaire narororo umwana nero rwarete monore nyagitari kaki tokonya kamuranche koroiga se kaunti ya Kisii litrene ngurku Daniel untiri nchereria bechiro ya keroka nigo bari birero emaga yogoteiro bia n'abachogi bensemeyo na nigo bakuburia babwati nonye ne nyumba ya kibara buna Gabriel Nyekundi agotumanya Ritkole rero nigo abonjururia kurwasi chiro ya kiroka barokiri ogutagokiwa kobo kubwatikana no gotaroserwa wechiro asiri tukura rero abateneneri bechipara kenha baika asensemeyo na kubaseria kurwasi bara asibaganiri omugavana we county Kisii gochogwesoke na kwenekia ngo baererare ninki barubo batari gutwalera echiro anjorete ko bagirishaga bone karonko rabakanya akaronko rabakanya kumnyoki buna chingo gechiremete ojari ekibando tinkorobia buna rero etwa ebatabo kiringa to vitwa kama sivyo sisi tutapomoa bona abagina basege sigire ama tunangwite kali ebitambango singwebo bile aba bitande byabunikire ono kieke simba ajoko nabantu
injo tuoro kimaiga asinaro amwali mite injo bwaga ajiginde once and for all abangina banganya bamanyenga mamina mambiende anoba oba ajirebi boni bani ko selu ku abune jingo ke chia de chibandu chabantu izimero ngwana simba ere ninya kirario omoni okeroka tuachane kira matuko simba gatotomero mongino yaga igaga totebia agocha gotorusia botomu korusa tokini gocha iguru tuana komorora tochandegete togotwerwa togatebi kunkai gutore chisedi akabanta maburi agatiga abande one tokumedinga ngai togochikobera rende toneri ikago toretere biragita ototaria obitaria nabie chiro twaumire nande itu abana bategemete tobwati bole mokeroka no tokorema ekiagera gitobwate chinguru nyasa tobokiri watotaite simba tokonye atoimokibu n'abanyina abanyabia ekero balingi gukwana yegani go barure ebirengerero nene mono ase ogotigara abarobo magiga azibatebire nigo batabwati no nyane nyumba ikabara boigone nyana manche yokonywa ase atayon ikomanyana na maji to kwesibia makokonga naro ono gathi batagete to amatunda ko to kolibira kuosha umunyabiasara okeroka no munyakomiti ogaiga esense moya bangina baito bachandegete ntubwati no necho obacha bagatunga inanga torosari bare echo rugurugaiga echo eyo basinyete omuntu obwata amaguta obegeto obole mubwe echo bakaonia bakabeka amaguta echo nere kurumaega wae batatu igorera no necho ito nagocho basiegete nigo barure egekurure getindigo cha ase county ya Kisii nene mono ase mugavana we county ya Kisii ucha weso kiago se tibarwa ebanko tata soro mwana minto koranche dengera lingana keroka naro n'abantu baro bakote chikura bosunga ruto kunga abantu bayiri rubabere batatu kwa yunga simbo bekire beso engana iga engineers na admin abana bakoro gutuma injwa ibe katawati imijandi etele keroka ya simba amabulani igobono totuma monto ndegoja anese aibe waje keroka nigo yabere libolyo linene nalikongu ase aboncholi abaigabe chiro ya keroka ase okoebwa no gotanyorwa anene mono ase amagenderero no koroserwa we chiro nilibolyo lyabere ase myoyo yabo asegeka egetambe ase babaganiriye umugabana we county ya Kisii gotiga korara nago bakorera amagenderero elyo kwenekia koroserwa bale echiro elyo kwenyorera Kingo reporteria egataseni wanjite kyane gikomike Getembe kurua ase bunge inyari bari masabe county eyega ya Kisii nchengurukwa Nyakundi Gabriel Korwa ase county ya Kisii bado ensemeli ya Keroka nigo bontoka na pakase county ya Nyamira abo ase kina kilikia bekire ase ekegambero igoro yoko nelegwa kwa balemi we factory ya Kibirigo niyo gia kwanwa litkolia lero na abaye gwa litkolio bategererwa ko baitarike 30 na mumutinyi gotano kabere omukoyega Polycarp Okara nigo agotumanyia ase nchira enyikerano ekine keiga gigetigwe bosio weke gambero negati yabalemi abo bagenda ko bakwimburungarire kubwatikanamo ninchira bateneri beke wandike kya Kibirigo batakorete umusangarikano bo okero umwaka uyomanyakanite byabuna general annual meeting iyo kwererwa enchira enengo yagendera ko bage gutumekwa abalemi abaigani go borokire ogotago kiko kwabo kira chinga kigori boteneri beke wandike gam factory ne yaitu esta ne yaitu tusimegete teri abantu utakuboka mambie getuko tari etikende twaenda mugondo twatoreja twande tundu bali twebonio na botorarare nchara gatutebekene abatombaro nande no bara abande baroro baibere kibese kibateukarie nekero gukiriaje abana bawo byarite ko rwenda yawo kwamana goteba buna barohiru kwaria abande baguriru kirori abande baire no bare bono bakuna gotokorera iga bagotokorera to cyane gitokorera atware cyane gitokorera kandi nabasikorera bariga gandere pope ndusia kada bikiane ndere igandere ikineke ga gyatenerwa mona Winfrida Okwanye nigo kenyara kabage kubatu ko gucika bunangane yigatetse kunyara kabage gukwanerwa ande onsi ase misangerekano ya matanga
ngawikanonya nase chinyomba choboraria na boigo na social media asikirianga nigo Chinsa geji chonse chagendera ko bachiwokia omodero yoigam. It is out there, but when if it persists or if you want to pursue it further, then my advice will be that you file a formal application. We'll also be interested to know what is going on out there and how it affects our proceedings. Negento egatabale abayiga batanyara ko bakogokera asibalire iranga mbachikunyara ko bakogendera kubolya engere yabo unenchire yemo yokwenekelwa obwasyoku. Because this Republic of Kenya, when you steal from these old men and women, it's not fair. We are coming for you because this nation has to work for the people and the farmers of it. Ngosaba ondebuensi olibato yana niye binte byaito kuno mongino lya rusia kare alina maragireri. Amina. Jeremiah Migosi uyobera asomustari umuti okunyara kabaga kurwanira bali mikurasi nseme chiga cha kibirigo nigo agendere koba agabateba bunamba chikunyara kabaga kurwanira bali migwika banyolire obwene bwabo egento egatabale myabaga boigo ba moiro koboko ese igiye yentori gotiga mpaka torolenga twanyolire obwene bw'umulimi nende koji ndo tebunga ntone gukwana mangana isiko gari ebintu bite korbisaregete lasima tukwane igonga ntuntu likora monde bwenzi amangana na mangana tukukwana tali keskere kotini egento tukukwana n'abantu bali bayibire kibesi cyabaremi ende kabere dinganeli ndo tatikolira because ndo tatikolibuatia to the last minute so that tubasuiye mba baisa goja koirolera the same mistake na kito tatikobwateria mangana aya ati whatever cost toro kia kena kio muremi ng'ang'aki eke kia rengeiga na endo muntu nde bwensi yogochiko choruno mudahera kitagochika birigo ti factory te bairorere ringaneri ekineke gange kunyara kaboigo gikunyara kabaga ikoreto na ndaseke gambero omwelio womotyonyiyo iga ogatano na kabere iginko report ligetasine kya obwanchete kya Getembe kurasi nseme chiga cha ekegambero kya Nyamira enchigo nkuru kwa Polycarp okara Ekero tokorwa ase Polycarp okara bado ase County eyo Nyamira korwa ase skuru ya Muraya Kibirigo National School gose CA School yekorunga Kibirigo School igo mwalimu otendete amasomo ase nseme yukorwa Joshua Ochogo abasemiri abaiboli kobakwanira abana babona kobasemia igoro yemiremo elibawo chikochora kirbawo chikosoa ekrasi 10 ochakira omwaka ogocha krasi ekiniwe karabe tangani asomorobelio lio o CBE gose curriculum based education fatgad gisembo niga gotumanya asinchira ingekirano Chinkaki chiskoro cha secondary bagendrete kuyarigania osio bw'omuroberio omuya OCPA gose competence based education nigo korwase skuru ya secondary ya Bamuraya Kibirigo eyo yakinwa goika ase kerengo keria kya C1 gose national school nigo barabwo baireri baga byogocha gosomia aborokiwa be grade kya 10 ase chipathwe chonsi isatu engana batebire mbareta yare asukubarigania aborokiwa prepared to receive the learners next year in grade 10. So as a school we are lucky because we'll be able to cover all the 3 pathways. And like now we have STEM, which comprises of 3 categories there. We have the pure sciences, then we have applied science, and also we have the technical part of it. So under the pure sciences we'll be having advanced mathematics, and then we have biology, chemistry, and also we have physics there. And then the applied part of it we have home science, and then we have computer studies, and then we have agriculture. Amasomo yesabu egesongo na boigo egeswairi nigo kera omworokiwa arachie kubetereriwa osomera korende English literature na boigo fasi nigo omworokiwa are no bosibore wokorora gose nkoye chorare gose yaya nonye nigo abaibori basemiwe kubasemia abana babo enchira barachie gochora emiremo iyo bawichia gosomera
And when you look at the combinations, the subject combinations that we have, because I'm told that from the pathways that you are going to select, like now if you choose STEM and you have taken pure sciences, you are going to take 2 subjects from there and maybe 1 complementary subject. But now that is what the parents, the scant information about the same. Now what I can encourage the parents is that they can talk to their boys and girls, their sons and daughters, and then from there they see where the best combination that they can be able to take. Chingaki echecho nigo abaibori boigo basemiwe tibabaisa kubabetereria abana babo igoro ya masomo aria parache ochora. We advise them to take them, but again we don't force them. That what I know, me as a parent, chenye nataka kufanya ni na hii, which is likely to affect them again in the future. So it's good that you agree. You try to advise and give the boys and the girls the direction on what they're supposed to take, but don't force them. Hingo reporter Getembe kurwasi skuru eyiga ya secondary ya bamura ya Kibirigo egotoka me ward ya Wanyamatuta West Mugirange County ya Nyamira nje Fatigad Gisemba. Ebyombe awao ebyo kurwasorongo rwagusi birense kanisa ya ACK South Nyanza ase urusegero wa Kisii nigo baegwa amegelio lero ase ekanisa igoro yenengo ase kanisa ya Kisii PAG. My name is John Orina Omangi, the Bishop of Upper Southern Nyanza Diocese, and today we are gathered here for a special occasion for the launch of CDT in partnership with 5 Talents Kenya. CDT means Community Development Trust, the program within the diocese and within other dioceses in the Anglican Church of Kenya, targeting the community for financial literacy and economic empowerment and other programs. So today we were hosting the team from all over Kenya and also joining us in Upper Southern Nyanza for the launch of the program as you've seen. My name is Nyosa Mushai. As the Bishop has said, I'm the chair of 5 Talent Kenya, but the third Bishop of Nakuru Diocese. 5 Talent Kenya is manning these microfinance programs, which started in the Diocese sometimes back. And today we have microfinance program for about 15 dioceses of the Anglican Church. And so 5 Talent is having this program so that they can try to transform the rest of people by encouraging them to save, so that after saving for some time, they can be able to borrow money and start businesses that can sustain them. And Peter Mugedi is our CEO, so he's the one who is leading us in this program, that I want to invite him so that he can talk to you. Peter Mugendi, 5 Talents Kenya has been working in partnership with the church since the year 2004. We have partnered to build what we call thriving communities by empowering them economically. We do that by providing financial literacy, and sometimes we even go a step back if the community is not literate to do adult literacy classes. And we assess in the program to identify what are the key poverty drivers in a given community, and we seek to address that by way of providing knowledge, information, ranging from financial literacy to matters of natural resource management, so that communities can be sustainable themselves. We walk the community on a journey of sustainability. In the initial stages, we're able to provide that through donor support with the view of creating savings model that eventually evolve into community-owned and managed circles that are well-governed and that are given credibility through the infrastructure. Murayo mokoro wense ya Nigeria Muhammad Buhari utukiremo. Sam miyenda ni yagutumanya.
Umurai bwense omukuru bwense ya Nigeria Muhammadu Buhari igasiria obugima bwaye obutuko bw'okirero magiga y'okurwara asigeke Getembe. We've been developed into a culture in Nigeria. From the day we are sworn in as a government, anybody who abuses trust will be called to account. Buhari oyo oiborete mwaka o 1942 igarenge ikatia wabanyanyimbo asense ya Nigeria nyuma ataraba omurai bwense. Buhari asingakia yamo na rwanire burai bwense umwaka o 2003 kurende umurai Olusegun Obasanjo akamobwa ase chikura chinyinge. Koyeka umwaka o 2011 Buhari akarwanirira oburai bwense kurende akabugwa no yorengo murai bwenga KU Goodluck Jonathan. Bochori Buhari kubwati umwaka o 2015 akamubwa Goodluck Jonathan oyore kuriya oburai bwense asentunda yaye yakabere. Asingakia yamo Buhari na ireteri bagabu na omurai bwense umwaka o 1985 igento kerete okobwatu kwae akabera asejela emyaka 3. Asomugano bw'abarai bwense ya Nigeria Buhari negati abarai bae negati amonchori ya manene asese ya Nigeria anene mono asense ya uchumi. Bochori bw'umwaka o 2023 Bola Tinubu kairari bagabu no murai bwense urwa ase Buhari oyue konyora okure chintunda cha ibere choborai korengana nerichi koriense ya Nigeria. Reporter ya Getaseni ya Getembe TV Sam Miyenda. Nakorwa ase chigosori chiekeonga gose keonga chigosori nigo abatiotereria nabagosoria abegosori ya golf itko ligoro magoroba baetwe chi certificate nebiegwa binde korwa ase Rogers Muturi oyore mo CEO Gadmad Supermarket aiga ase Egetigia Sports Club aiga somushiboso Muchezo o golf negati chigosori chiria chabere chigukinia bagosoria bayase byegwa euchumi naso kugendereria necho nigo chiregati chisababu echo chirete Rogers Muturi oyoro mo CEO o Gadmat Supermarket gotenenera gosego sponsor tournament yegosoliga ya golf asensemo ya sports club eyo yegete omoelio litukuligoro nabo wi nigo baigwa ebyegwa ao kuruase oboteneri obwo obotuko bugokira lero omwega okoreka sensemeyo imeyo mocho songo okwana chinga kecho Muturi niga kwanere kerenga kiaye kenene otebe byegwa ngwa kana bire buya nonye nasi Chinsa chaisiko twakora igwesa buli tutagete kunacha talents chia abana baita bake ase Chinsa chinde chiri chaisiko una America talent ni industry nene sana ekoleta chibese chinyinge na intubone tutaite kuinikale chia bana baita bantabake bachake kunacha tia talents ndobwatege tie kia sana gaiga kia Kisii Sports Club kebwende kutumika na bana baita bake kunacha talents omenta bona oiga no mochakana tu bogosira chigosorie chi nana chikwene kebuna waliganirie emejiga engabuniga kiro mwaka chakira boniga as part of our social responsibility rasma to chake kunacha ositu achakire kunacha talents nabono tu achake kegaiga every year rasma to sponsor tournament ya igaiga Kisii nande na tuabere requested no MCA oitokuru Kericho township otote birina naro togende tobe partners asogo sponsor ti tournament
anda kene ibintu twabere tunya gukora kuri maiga so support the community wakishana ngo atwena ndo kwa koboko bakujese customer chaito anda wasizire so muchiona Nairobi muchibo songora seko ba customer chaito asobwamu asomo igoyo ababui nigoboigo bakwanira bobisi bobubui bwabo. Gadmat has been my client over and above being here today, so I thank him today and look forward to more sponsorship and partnership in future. I'm really thankful and I appreciate all of you being here. Thank you. Magaga ya yemutuli nigaegwa certificate yokora tournament ye obuya bogokerwa na bubwatani au na balira gocha kogendera kubwatirana na Gadmat supermarket asobonjule oyobeire asomo stali obosio asamatuka abangoiga gokinie biegwa nkurubuterega taseni kya Getembe litrane nguruko Daniel Untiri. Ankyo nelituko gekorera nelituko liarenge na ankiende nelituko onye igoro liarenge lituko nasa tata kora korende agosisinia abasake baitombiye mono na boigo ensemeli ende korokonga Kevin Ongeli na kimna chibichi na marigia gochirbia Wilson Makori oyana kianga Beyonce na birobio asenchira yibimanyirimbiere ven karansete akomuligereri na inche nigonango kaya taraiga butantanu bonde bonse botayo ogo kiankyo nyasaye agobonene bonse na botake bado obonene uyobotkara kabobwaye koro Mkate Enock babaye pagachinga kichu Pagaka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana mazi ninjo pagina ninjo Nchogu njamete menge enchogu na limo ngiti limo kolore ne kabisa mete akamenyiro sana ime no mbona no eri chinchirororo zi atamete gochia rioro wali ekori ebinte binge biramagwa birakeregento enda yayo konyore bungane tikeregento igano gukwananga umuntu kabwati rungane usemburu ereto bwamu bwata muteme awao munencho eriegere mutemera mariogo awao nabakubwena nabakubwena bwango nakieko gero muguzia tete na nchogu njamete mengino na barwaira amarwaira yatubwata manga akirerero tiyo yateme tema munya gitari okoranga taracha na ndete maiga kanyino na mario yeke gusiarabu tari elimo tema bera atatu pakelimo muri gwererane nchogu njamete menge Pagaka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana mazi ninjo pagina ninjo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi menseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomenya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au nabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na boigo elekenga enyumba yao
use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angane bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka